Je tu ďalší z série Ukrajinský zjetín, som v kapitole písmena. Ty tam. Ty si tam. Ty tam. Kde sme? De my. De my. Mate i tietka. Mama a tietka. Alebo tieta. Toto je mama. Це. Мати. А тото є тіта. А. Це. Тітка. Це мати. Де є мама? Ні, є то мама. Хто є то? То би могло бути, а така можливість тут не є. Хто сме ми? Хто ми? A. A. Mačka. Kit. My. My. Teta. Titka. Mama. Mate. Ty a ja. Ty i ja. A. A. Kto. Kto. Kde. De. Nie. Ni. To. Це. Ty ne tam. Ty nie si tam. Ty. Не там. Ні, то не є так. Ні. Це не так. Ми там, де ти. Ми сме там, де си ти. Ми там, де ти. Ми сме там, де є тут там. Ні, це не там. Ні, це не там. Не є то там. Ні, це не там. Ні, не є то там. Ми сме, где ти си. Ми там, де ти. Асі послідне. Не сом отець. Я. Я. Nie. To zmekčujem, ale zmekčuje iba toto mekej. Ja ne. Ne. Táto. Táto. Perfektne.